Omo hai se wnglai tongkho. Chwng vote bachanani swkang phro bo chini MDC tongo Runel. Chwng tabukni o bwrwima bai chwng aphuruni o khorok bwrwi tongo. Chini borom gwnang MDC tongo, ang tongo, David Murasing tongo, Maharaja soho khorokba. Jephru seat ni bagwi salai phro, Killa no ang naipai sidi hin sajak. Hinkhe bono bo saya, chini borom gwnang Runel no bo bo nanai phu, Maharaja ni Takarjola bo bo nanai phu. Maharaja to nasiri Takarjola hin hoi rwjak. David Murasing bo no nasiri hin hoi rwha, Mirza Kathalia. Chini Runel babu nasiri hin hoi rwha. Chwng joto yakalaijak ble thansa ni bagwi. Hwnkhe twma o wngkha ba, chwng sai mankha ble, bo 20 tarikh o jephru joining khaiwi, aphuru nukha ble. Agi hinkhe bising bising samung khai tongo, tabuk khe openly phai ha, boni bukhuk chini kok phwlwng ha aphuru. Tabuk bo chini bisingo bo hai bis. Khwna ha ble kendro montri bai thangwi malai phu kotorma kotorma rok chini oroni bisingo. Thangbai kha. Expel bo khaijak kha nuk khwna nirok. Social media o Killa Block Committee ni tabuk ni chini borom gwnang president soho khobwi joto chini sub zonal chairman, joint chairman, joto no Tipra Motha yaka hai hi social media o, o BJP ni godi media no thung rohobaiwi sara Tripura je boni pha tongsak borok thung khailai laha. Chini Mothani against o samung khaio. Tabuk khe Maharaja no phone khai sai tongo ang malai phainai hinwi. Voice leak khai rw philangkha. Chwng chini laini nangnai mohai borok no. Borok no chwng YTF rok jaga rwya mangnai je party no je nosto khaima sing khaiwi si tabuk ang party bai si tongnai phu. Ari nwng to yakung tai rok rw ble. Bubagra no ba hanjak phu, boni party o hinai rok no ba hanjak ya phu. Omo twma ortho ba? Boni example o agi rok chwng khwnao. O bwhwi no kakni palmaliya wngwi bwhwi borok kaham phu, bwkra bara hi kak phu hi hwnmani hai. Boni bwkra bara sa hi si bwhwi no kak phu hwnma hai. Tini omo bahai ble chwng le Greater Tipraland Movement ni bangsi choba khai tongma si. Puno no se hajakliya phu. Nini chini Sadon Moni block president no se hajakliya phu. Pura block committee no se hajakliya phu. Boni ortho tamba. O bwkra bara hi hwnmani hai. Chwng khe oro block committee joto ni haya wngkha twma do ang purno saichung haya wngkha. Block committee president hoite suru khaiwi 30 jona committee tongmani no joto ni si bo chajakya. YTF ni Philip Jamatia no khobwi boni team pura 35 jona no chajakya. Hwnkhe nwng le boro chakha ba? Chwng bono bo masi, bo hai borok no bo chwng masinai. Chwng chini strength tei bo ma bari rwnai. Tini Maharaja bai call khaiwi, malaiwi, photo bujagwi phaikhe wngya. Kaisa ang example sanai. Buma, khoroksa bumani bwsa mangnwi tongo. Khoroksa hinkhe bumano hajak hwnwi jephru phru kwbak tongo, kwbak tongo, kwbak tongo. Tei masa hinkhe bano bumani maitwk mwtwi huo, mui helewo, nok pharo, ri suo. Thung bumani samung khaithaino bo chubai tongo. Othocho buma bai kok thaisiba saya. Nwng swba no kaham hwnai. Bumano sabo hajakgo. Bumano jephru phru ang hajago, hajago hin kwbak tongnai no de hajakgo nai. Na maitwk muitwk huo, mui sungo, nini nok pharo, bumani samung khaio, bono de nwng bumano hajakgo hin hwnai. Omo hai si. Tini omo hai program khai phuru hinkhe borok thungya bo. Maharaja bai hinkhe program phaikhe Maharaja ni gana achogwi gana gana khe thangwi tongnai. Omo bo hai si ble je bumano hajago, hajago hin jephru phru kwbak tongnai bo bumano hajakmani se kwlaiya. Boni samungno disturb se khaiwi. Je bumano hajaknai bo khe bumani maitwk mwtwi hunai, nini nok pharnai, samung tangnai, nokbra bari pharnai, bo se bumano hajago. Tini same condition, chini oroni block committee ni jotono bubagrano hajago, borok khe bubagra bai se si sinijaya kho. Othocho bubagrano hajagwi samung khai tongo jotono. Hwnkhe nwng swbano bubagrano hajakgo hwnai ba. Boni rajbari o, bubagrani rajbari o thangwi bubagra bai malai malai phainai, kok sa phainai. Bono de nwng hwnai, bo bubagrano hai se hajaya. Bubagra no nosto khaini sinaiwi, bahai khe chini Greater Tipraland movement no nosto khaino bono si bo saktharu. Hani bang chwng bo hai leader, bo hai neta tongnai rokno bo chini YTF rok strong khe thansa khwlaiwi bo hai no bo chwng ma sininai. Tini joto chini Greater Tipraland ni movement no aswk success khai phimani YTF ni bhumika joto ni sei bangkuk. Der mas chini party songsawi jebabe kosto khailaikha, chini kila amchaio bo chwng jebabe kosto khailaikha, omo joto jubok wngwi no possible. Tabok chini jubok rok teibo kosto ma khainai. Chini generation no chwng bahai khe buini sai kuchugo karomano bubagrani imang tongo. Chwng khwnao Assamo thang khe Ditiyo Tripura wngnani muchuk ya hin sajago Assam bai. Mizoram thang khe twma sajak Ditiyo Tripura wngni muchuk ya hin sajago. Nini omo hai khe Meghalaya thang khe Ditiyo Tripura wngni muchuk ya, second Tripura kebo wngnani muchuk jaya. Tani Tripura no hinkhe bui thung sason khai pai ha tei mane o dopha rok komorwi thangnai ha. Hai hwnwi jotono Ditiyo Tripura wngnani muchuk jaya phu. Maharaja hinkhe bono no tabok Ditiyo Tripura wngnai hai hwnwi se bui ma rwphrinai bo hai jak khainani nai tongo. Tini chwng Greater Tipraland mankha hinkhe chini jati North East ni bisingo jotoni sai kuchuk kuk kanai. Aphuru hinkhe chwng Ditiyo Tripura wngnai, Tripura hai wngnai, Tripura hai wngnai, Tripura hai wngnai, joto ma swrwngnai. Hani bagwi chini YTF rok o chini Tripura no bui North East ni borok rok ma swrwngnai jat, jeta bubagra uansukmani, jeta bubagra muchungmani, chini Tripura no jotoni sai North East ni kuchuk kuk khe twlangnani muchungmani, bono chwng bubagrani samungno charwrani bagwi chwng chini amchaio chwng samung ma khainai. Bubagra bo joto kami kami amchai amchai phaiwi nirokno saphai maliya. Chwng ma buchinai boni je bwswk busy life, ma chaya ma nungya, ma thuya, satungno satung hoya, watwino watwi hoya. Bubagrano joto hanjagwi phaidi, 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 phaidi. Boni bwsakno bo care khainai moto si scope maya wngwi tongo. Tini ang sanani muchungo je aswk busy life o phasi chini bubagra chwngno hajakmani bagwi, nirokno hajakmani bagwi, jotoni bwkhano narwknani bagwi twma tamo sinai, jeswk borok ego problem tongthwng, bono sasi bubagra kha nawi ekdom simple khe ador khaiwi tong tongo. Tini chwng tani buchiya, chini jubok rok ma sanai je chini dophani bisingo tabok phano Greater Tipraland maya honai rokno chwng ma sanai chini jubok rok. Bui khe bahai khe Telangana ma, bui khe Jharkhand bahai khe ma, kalaisa khe ma hin khagai tong. Telangana 52 year movement khaiwi, 52 bosor borok movement khaiwi. Tabok si ma borok 5-6 bosor khosi. Tini chini movement bophro si chengba. Movement chengmani. TJS ni amolo movement chengha 2-3 bosor, 4 bosor, 5 bosor nwng ADC mai thangha. Boni pore chini movement kwrwikha. Tabok movement chini bubagra netrite khaimani. 2-3 mas khaima bai se Bru settlement wng thango. 2-3 mas bubagra samung bai se 24-25 bosor kebo bono settlement roi maliya. Bajubon Reang, borokni Reang ni MP, borokni bar bar vote rowi kwplai khai rohormani, kintu bo mungsa khailak maliya. Tini bubagra no jephru Dosramo bubagra sao Bru rok oro si ma tongnai, patta rowi borokno LOT rowi oro no tongronani bebosta khainai bubagra hai hwnwi ang ronai hwnwi gose phro kwbangma lukurok bubagra no tikkari robaikha. Bo MP biya, minister biya, MLA biya, bo bahai khe Bru rokno settlement romanai. Nukha ble 2-3 din pore hinkhe Delhi o thangwi agreement khaiwi chini kuno minister rokni soi rojak de tongoro chini Tiprasa ni bisingo kebo kwrwi. Je minister wngkhe simi se aro khaimanai hi hwnai rok o agreement o soi rojak kwrwi. Tini chini Greater Tipraland bo omo hai khe no possible wngnai, tabok je maya hi hwnai rok. Assam no kagwi Meghalaya mankha, borok thansa khe choba khaimani bagwi. Mizoram mankha, borok thansa khe choba khaimani bagwi. Tini chwng khe tani maya khanai ba? Chwng Tabok je maya maya hi sanai rok, borok saksano confidence kwrwi. Saksano confidence kwrwi ni bagwi tini borok maya hi sao. Tini bubagra hinkhe buini negative no positive khe twlangwi jekphano phunugwi rwnai jat. Omo wngkha bubagrani somai. Bubagra jekphano chini Tiprasano North East ni jotoni sai kuchuk kuk tei gwnang kuk khainani bagwi boni uansukmung tongo. Chini economic tani develop khaya khanai ba. Nwng jepha mui kwthwng khaidi, twi tongkha hinkhe, kintu buini oro haiya, Rajasthan rok, nini Simla rok, nini Himachal Pradesh rok. YouTube o nai nai baidi, borokni oro thalwi phangsa bo achaiya, moso thaisa bo thaiya, nini mai sla kolsa porjonto thaiya. Aroni desh rok bahai khe borokni no jati no positive khaiwi tabok rangsi borok nabai maya Himachal Pradesh rok tourist khaini bui chinama khaini hinsi thangwi rang roi ma tongbai. Chwng khe chini oro chabaya nungbaya tabok phano chwng tongmao. Chwng sudu scope nango, chwng sudu odhikar nango. Chwng je khai muchungmani no chwng ma khai khe chwng daitino develop wngnai. Tini je chwng bikhra khangra machaya manungya khe tongmani, agini bura burini kokno nwng muitu khaidi. Agi chwng bikhraya si. Panda rogo hinkhe chwng maidul bai muidul koklaiwi si aswk khusi khe tonglaiwi. Bo chini tradition si. Raja bongso hwnwi chamani sa si tak chwng wanjwi hai khe majdia khaise hi duita mane chikon chikon a fry bai chwng ma ophungya. Chwng agini simi ni chini bongso o no kaham khe chai phaimani, kwbang khe chai phaimani bagwi tabuk phano chini loi tongkho, kintu chini income kwrwini bagwi chwng chamaliya omo hai se. Tini borok hinkhe loi khai phaijak aphuru bikhrani bagwi. Hani bang a piece kaisa bai borok khe mai ophung chama, chwng khe chamaya. Omo borokni jin goto se borok loi khajak. Ta mane borok chini oro phaiwi chini bukhuk mane tamo sinai chwngba monogo borokni bohogo sogo omo hai jat chwng tong. Tini koti koti tai chwng phuru ang samani. Koti koti ni je project swba ma ba borok mang si mao. Chwng bono manai Greater Tipraland haikhe chakri nakha hinkhe chwng bwswk ma ba 69% borok si nai paio. Chwng 31% si mao. Othocho chwng salai ma tongo chini ha, chini ha, chini ha hwnwi. Chini ha no chini sason khainani bagwi chwng choba khai hwnwi sajak hwnle compromise wng paiha masa to. Mungsa kwrwi khe aboni compromise paiha, kintu chini bubagra compromise khaiya. Omo chwng poito ma chanai. Bubagra no chano poito chaliya hinkhe nwng sak sak se poito ta cha siri hai si. Tini ang twma sai tong, khwna ang twma khainai. Nije sak sak sano nwng guarantee tana siri je bubagra samano nwng bisa chaya hinkhe. Hani bagwi ang koinani muchugo chini YTF chwng teibo strong mangnai. Nini career ni bagwi, chini dophani career ni bagwi, chini society no chwng jotoni sai kuchuk kuk, chini Tiprasa dophano buini sai kwrwng kuk, sijak kuk khainani bagwi chwng Greater Tipraland jekphano nango. Bono success khainai hinkhe chini amchaio bo chwng strong ma khainai. Phainai Bidhan Sabha November o no Bidhan Sabha wngmani sombhabona tongo, bono nawi chwng preparation mangnai. Chwng o amchaio jephano kwplai ma wnglainai, jephano bacha thung. O jaga chwng phona bacha khe se wngnai, omo hairok kuno dino chwng uansuk laiya, chini Greater Tipraland ni movement ni bagwi jephano wngthung bubagra chongwi rw ha khe chwng mukumui no chini o Anaros Mari o chwng vote ma rwnai, omo se chwng somai mangnai. Tini chwng ani chajakmani borok wngya hinkhe chwng vote rwya hai khe uansuk kha hinkhe chini Greater Tipraland movement success wngya wngnai. Omo se jotono hambai khulumbai kha, YTF ayuk lok thung, Bubagra ayuk lok thung, Tipra Motha ayuk lok thung.